Ahora vamos a trabajar en el sonido largo de la U, como en you. Este sonido es largo y redondeado, muy importante para una pronunciación clara y precisa. Para pronunciar you, redondea tus labios y alarga el sonido. Asegúrate de mantenerlo claro y suave. Escucha estos ejemplos. Music, use, cube. You. Repite después de mí. Music, use, cube. You. Si quieres descubrir el método absurdo que me ayudó a mí y a cientos de mis alumnos a ser bilingües, he preparado una clase gratuita para ti. Estará por tiempo limitado, así que da clic aquí abajo en este momento. El inglés ya no es una opción. Nos vemos en la clase.